la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachinayi mlungu 2 mu nyengo ya Advent, ndipo anzathu aku North America siku la leronso amakhala kukondwerera Our Lady of Guadalupe amene anaonekera m'bale wathu Juan Diego mchaka cha 1531, ndipo kuonekera kwa Mayi Mariya kumakhala kukutilimbikitsa nthawi zonse poti ndi amayi athu, ndi amayi a Mulungu, ndipo anaonesera mphamvu zawo pa ukwati wakukana kuti nthawi zonse amakhala pamaso pa Ambuye athu Yesu Khristu ndi kumatipemphera zosowa zathu. Our Lady of Guadalupe mutipempherere ife. Lero lachinayi mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Yesaya mutu 41 kuwerenga ndime ya 13 kulekeza ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Catherine Maseko kuchokera ku St. Vincent Church, St. Armando Neno Parish. Kuzawerenganso muthenga wathu wabwino umene ukuchokera m'buku la Mateyu mutu 11 kuwerenga ndime ya 11 kulekeza ndime ya 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Nankunda Minor Seminary mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mpulumutsi wanu ndine, Woyera uja wa Israeli. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Ine chauta Mulungu wako, ndikukugwira dzanja, ndine amene ndikukuwuza kuti usachite mantha, ndidzakuthandiza. Usaope iwe Yakobe, wofowoka ngati nyongolotsi. Usachite mantha iwe Israeli, wooneka ngati wakufa, chifukwa ineyo ndidzakuthandiza. Mpulumutsi wako ndine, Woyera uja wa Israeli. Ndidzakusandutsa ngati chipangizo chopunthira tirigu, chatsopano, cha mano akuthwa. Udzanyenya mapiri ndi kuwaphwanyaphwanya. Magomo udzawasandutsa mankhusu, udzawapeta, ndipo adzawuluka ndi mphepo namwazika ndi namondwe. Koma iwe udzakondwa chifukwa choti ine ndine Mulungu wako. Udzapeza ulemerero chifukwa cha ine, Woyera uja wa Israeli. Pamene amphawi ndi osauka akufunafuna madzi, koma osawapeza, ndipo kummero kwawo kwangoti gwa ndi ludzu, ine chauta ndidzayankha pemphero lawo. Ine Mulungu wa Israeli sindidzawasiya. Ndidzayendetsa mitsinje pakati pa zitunda zowuma, ndipo akasupe adzatumphuka mzigwa. Ndidzasandutsa chipululu kukhala chidziwe cha madzi, ndi dziko lowuma kukhala akasupe. M'chipululu ndidzameretsa mkungudza, kasiya, chisu ndi mtengo wa olivi. Dziko lowuma ndidzadzala mitengo ya paini ya mitundu itatu. Choncho anthu adzaona ndi kudziwa,
adzazindikira ndi kumvetsa kuti chauta ndiye adachita zimenezi, kuti woyera uja wa Israeli ndiye adakonza zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane M'batizi. Komabe ngakhale amene ali wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba amampambana. Kuyambira pa nthawi ya Yohane M'batizi mpaka tsopano anthu akhala akulimbana ndi ufumu wakumwamba, ndipo ochita chamuna ndiwo amene akuwulanda. Aneneri onse ndiponso malamulo a Mose ankaneneratu za ufumu umenewu mpaka nthawi ya Yohane M'batizi. Ndipo ngati mukufunadi kukhulupirira zimenezi, Yohaneyo ndiye Eliya uja ankati adzabwerayu. Amene ali ndi makutu amve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba akutiwuza kuti munthu wokhulupirira Mulungu sakuyenera kuchita mantha. Sakuyenera kuchita mantha chifukwa chani? Chifukwa mpulumutsi wake ndi chauta. Munthu wokhulupirira Mulungu sakuyenera kuchita mantha chifukwa mpulumutsi wake wa munthu ameneyo amakhala chauta. Tikakhulupirira Mulungu, ngakhale anthu atipangire upo otani, ngakhale anthu atipangire misampha yotani, adzadabwa kutiona kuti ife zathu zikungoyenda. Adzadabwa kuti pamene anatchera iwo msampha, ife mpamene tikuyenda chothamanga. Pamene iwo anatchera msampha, ife mpamene tikuvina. Msampha wawo osagwira ntchito. Ameneyo ndiye munthu wokhulupirira Mulungu. Mawu athu amthenga wabwino aja akutiwuza kuti palibe munthu mmodzi yemwe woposa Yohane M'batizi. Nde mwina nkumazifunsa kuti Ambuye Yesu anayankhula mawu amene wachifukwa chani? Yohane M'batizi anali profeti wosirizira wa chipangano chakale. Komanso ndi amene anakhala ngati kuti akutseka chipangano chakale ndipo chipangano chatsopano chikuyambika. Choncho Yohane M'batizi titakumtenga ngati mprofeti amene akukhala ngati bridge pakati pa chipangano chatsopano ndi chipangano chakale. N'chifukwa chake ndikukhulupirira kuti Ambuye Yesu lero akunena kuti palibe munthu mmodzi yemwe woposa Yohane M'batizi. Anali mprofeti amene anazakonzekera njira ya mpulumutsi weniweniyo. Choncho ntchito ya mneneri Yohane M'batizi sinali ntchito wamba iya. Sinali ntchito yokuti mina mwena amene amapangira aneneri ena mbuyo mucho kubwera kudzawauza anthu zakulephera kwawo, kuwauza kuti atembenuke mtima, abwerere kwa Mulungu. Yohane M'batizi anali no kubwera kudzawauza, anali ngati kalambula bwalo wozawuza anthu kuti ndithu Mulungu chano akubwera. Mulungu chakubwera. Ino ndine tikudziwa bwinobwino pakakhala pa nsonkhano mwina kaya wandale kaya wa dziko. Munthu amene amayima kuyankhula ndikunena kuti afuna azuse president samakhala munthu wamba. Amakhala ndithu munthu waudindo wake ndithu amphamvu osati masewera. Mene ndine sindingakhale ndi mphamvu zokuti poyankhula mwina kapena ndikazuse olemekezeka bishop anga kuti ayime ayankhule kuti pa nthawi ino ndikupemphani Ambuye Alfred Mateyu Chaima kuti muime mutiyankhule. Mwina mphamvu imene sindingakhale. Amayenera kukhala ndithu munthu wankulu mwina kapena vicar general amene ali ndi mphamvu ngati imeneyo. Choncho Yohane M'batizi anatenga udindo umenewo, akubwera akuzakonza njira ya Mulungu, akuzakonza njira ya mpulumutsi. Akugwiritsa ntchito mawu amene ali mawu amphamvu kwambiri kunena kuti from the days of John the Baptist until now the kingdom of God or the kingdom of heaven has suffered violence and violent people take it by force.
mawu amene athanduzidwa mopepukako pang'ono mu uthenga wathu wabwino umene tawerenga tsiku la lero, chifukwa akungogwiritsa ntchito akuti mwina anthu achiamuna awo ndi amene adzawulande ufumu umenewo. Koma mawu a Mulungu tikamawerenga kugwiritsa ntchito mawu a Chingerezi akunena ndithu kuti akuti from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven has suffered violence and violent people take it by force. Kuti timvesese mawu amene abwinobwino, pa nthawi imeneyo panali Ayuda amene amatsutsana kwambiri ndi uthenga umene Ambuye Yesu anabweretsa pa dziko lapansi. Ino timakumbuka bwinobwino tikamawerenga mawu a Mulungu pamene Ambuye Yesu akuyankhula, timaona kuti panali anthu ambiri amene amabwera kungofuna kuti angomuyesa, osati kuti kufuna kuti adzamvesere mawu ake. Amamvesera mawu aja ndi chonga choti apezeremo zolephera zimenenso zimakanika kuti azipeze, kuti kenako ampezere upo Ambuye Yesu, koma zonse zimakanika chifukwa chokuti mawu a Ambuye Yesu amakhala very perfect, ndipo zoyankhula zake zimakhala perfect. Zoyankhula zake zinali non contradictory, amakanika kuti abwere ampezere Ambuye Yesu chifukwa akamva kuti ena alowa Chikhristu iwo amaukira anthu amene aja. Lero soto anthu ngati amene aja tili nawo pakati pathu. Lero pali anthu komanso pali zinthu zimene sizimakondwa pamene ifeyo, kapena anthu amene samakondwa pamene ifeyo talalika uthenga wabwino, pamene takamba zabwino za Ambuye Yesu samakondwa. Ndenu ndine tikuyenda kuzifunsa kuti kodi lerolo chimene ndikuona kuti chikundisusa kuti ndikalalike uthenga wa Mulungu ndi chani? Kodi ndi position yanga? Pala anthu ena mwina fecha position yawo amakanika kuti ngakhale atchule Mulungu. Koma taonapo inu ndine mapresident amaiko ena, maiko amene mwina samafunanso kumva za Mulungu, akuyima pa mtunda kunena kuna kuti ine ndimakhulupirira Mulungu. Pomwe pali anthu ena amene mwina udindo wathu umatipangisa kuna kuti tikanike kutchula Mulungu. Udindo wathu umatikanika kuna kuti tionese Chikhristu chathu, tionese Chikatolika chathu. Aya pa ntchito pano ndikaonese kuti ndine wampingo wakuti ndikhala ngati kuti ndikukondera anthu amenewo. Iyayi. Kodi ndi udindo wathu umene kutipangisa kuti ife tikanike kuonesa Chikhristu chathu? Ndi udindo wathu umene kutipangisa ife kuti tikanike kuonesa Chikatolika chathu? Anthu ena mwina chifukwa cha zinthu zimene Mulungu atipatsa. Mulungu anatipasa zinthu zambiri, kotero kuti zinthu zichano panopo tinamba kumazona ngati kuti ndi zinthu zimene zabwera chifukwa chakuti ifeyo tinalimbikira. Choncho tikamakauza anthu za chuma chathu tikauza kuna kuti akuluakulu muzilimbikira, maphanga muzilimbikira ntchito, muzilimbikira sukulu. Sitikauza anthu kuna kuti akuluakulu muzikhulupirira Mulungu chifukwa Mulungu amatipatsa zosowa zathu. Sitikauza zimenezo. Tiona ngati ndi mphamvu yathu imene atipangisa kuti tipeze zinthu zonse zimene tili nazo. Ngati tikuchita bwino ku sukulu, maphanga timakanika tife kugona tulo, timakhala tikuwerenga, tikugwira buku limene kuyambira mama mpaka madzulo. Tikumachezera tranzimbembembe, tikuwerenga, ndikuona tikumakhala pa dean's list, ndikuona tikumakhonza bwino kwambiri, ndikuona ma promotion omusamadabwe, chifukwa chake tili maudino ngati amenewa. Kodi ndi zimene tili nazo zimene kuti pangisa ife kuti tiyambe kutchula kulimbikira kwathu kusiyana ndi kutchula mphamvu ya Mulungu? Ndeti kwena kuzifunsa kuti kodi ndi zinthu ziti zimene ine ndili nazo, kapena ndi zinthu ziti zimene zimandipangisa kuna kuti ndisamakonde kutchula uthenga wa Mulungu, ndizitchula izozo kuti ndi zimene zandipangisa kuti ndifike tsiku la lero. Pala anthu ena amene lero mpaka lero amaganiza kuti anafika tsiku la lero chifukwa chakuti munthu zawo ina kana apulumusa. Inde chabwino, munthu zawo anapulumusa, koma ndikupanda Chikhristu kungoona kuti nzawo anapulumusa. Mkhristu amazindikira kuna kuti Mulungu anagwira ntchito yake kudzera mwa nzawoyo kuti apulumutse. Ngati pali amene akuyenda kumpembeza kwambiri, akuyenda kumpembeza Mulunguyo, osati munthu amene anagwiritsidwa ntchito ndi Mulungu. Nkutheka tu inuyo mwina munapeza banja chifukwa cha nzanu, koma mudziwe kuti banja lanu simunapeza chifukwa cha nzanu. Munapeza chifukwa choti Mulungu anagwiritsa ntchito nzanu kuti mupeze banja limenelo. Kutheka zanu ina kana kutumizeni pa WhatsApp advert vacancy ya ntchito, tapanga ni apply, inu munapanga apply munayipeza ntchito imene. Mwina lero ndikuma kumamupembeza kwambiri munthu amene kumana ngati kuna kuti inuyo munapeza ntchito chifukwa cha munthu ameneyo. Ayi, Mulungu anagwiritsa ntchito munthu ameneyo kuti mupeze ntchito yanu. Choncho tizikonda kutchula Mulungu. Muchina chilichonse chimene tikuthokoza tiziyamba kaita tchula Mulungu. Ine ndemwe amene ndikuyankhula pano ndimakumbukira ndinalembapo article ina yake mu Dole magazine yakunjaku. Ndipo panopo ndimati ndikakhala pansi ndimanena kuti koma ndinakhala pansi ndikusinkhasika bwinobwino. Inde zoona ine unsembe wanga unali inspired by ansembe achimission anthawi imeneyo, ansembe amofolo.
kwathu kumadusa ansembe bambo Puze, bambo Paulo amene amadusa pakwathu ndipo amakonda kukhota atipase moni pena adye nsima limoni zinafe ndipo ndimene amatipangira treat ife timakhala nawo chidwi ndikumanena kuti ine ndifuna ndizakhale ngati bambo Puze. Ndipo ndimakumbukira mwati kwayanga amene ndinalemba kuna kuti ineyo ndinakopeka kukalowa unsembe chifukwa cha bambo Puze. Zimene zili zoona ndithu. Koma si bambo Puze amene anandipangisa kuti ndilowa nsembe. Mulungu anakwiyisa ntchito bambo Puze kuti andikope ineyo ndi cholinga chakuti kumapita kwake ndizalowe unsembe wa Ambuye Yesu Khristu. Chimenecho ndiye chinsinsi cha Mulungu. Ndi zinthu ziti zimene zimakupangisa inuyo kuti muyambe kumazichemerera izo osachemerera Mulungu. Tiphunzire phunziro limodzi. Zonse zimene talandira, zonse zimene tili nazo, mwayi wonse umene taupeza chifukwa chakuti Mulungu anagwiritsa ntchito anthu ena ake. Ndipo chofunika kutamanda kwambiri, amene ofunika kutamanda kwambiri ndiye Mulunguyo. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chomutamanda iyeyo nthawi zonse, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.